Longx. Zungv jiu-baang doic baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi se baengh orn deix. Duqv ih norm leiz-baaix, duqv camv norm leiz-baaix jiex daaih wuov lorqc, mv duqv daaih liuz, nzuonx daaih buo i norm leiz-baaix, buo norm leiz-baaix nor, duqv zuqc haav daaih oc. Mv haih daaih, mv haih congx duqv, dorh zanc duqv maaih muonc orn oc, maaih muonc orn gorx tengx zuqc doz, laengz zingh. Muonc orn gorx laengz zingh yietc zungv jiu-baang oc, mbuo nduov mv buatc mv baac se hiuv duqv gorngv mv longx tengx jienv daux gaux, yietc zungv tengx jienv daux gaux weic laengz zingh bun yie oc, laengz zingh gorngv jiex bun mbuo zungv jiu-baang doic. Buatc mv longx nor, hiuv duqv nor gorngv nduov, mv longx hnangv, mv baac mv zuqc gorngv benx COVID oc. Maaih deix gorngv, fin-saeng mbuo benx COVID nzengc mi'aqv nor, nor gorngv, nor haiz mau haic oc, nor gorngv joux waac nor haiz bun mbuo haiz mau nyei. Liuz maaih mv zeiz COVID oc, nor benx yie mingh seix liuz laatc hnoi mingh buangh liuz morz nor deix gorngv mv maaih COVID, se benx butv haan hopv. Ih hnoi seix mangc gaax oc, nduov nyei, mbuo gorngv waac haih tov haiz nyei qiex nyei oc, yie gorngv waac tov mbuo qiex ganh nyungc. Mv baac yie jaang se hnopv nduov hnopv daaih camv, liuz hnopv mv haih longx liuz lungh muonz, kungx lungh muonz hnopv camv hnangv. Lungh hnoi ninh oc, keh deix nyei oc, liuz hnopv gorx haiz kouv nyei nor, mv haih dongz duqv. Naaiv hnoi mv zeiz duqv zuqc mingh buangh ndie-sai, mingh orv njiec kaeqv wuov oc, mingh norm morz mingh taux ninh mbuo gorngv, O, yie benx deix pneumonia nor. Tov deix daux gaux weic naaiv oc. Maaih deix pneumonia nor, gorngv, gorngv se mv kouv nor laac, gorngv ok nyei. Yaac bun ndie nyanc jienv longx aqv oc, nduov bun nduov antibiotic nyungc ndie nyanc, tengx jienv, tengx nyei jaang mun, maaih nyungc duqv bun nyungc ndie maaih nyungc tengx hnopv mbuo yietc sin mun oc, hnopv camv. Nor maaih laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh ndie-sai haih tengx duqv mbuo nyei. Haaix dauh mv longx nor zuqc lorz ndie-sai caux jienv, mv daan mbuo daux gaux hnangv, mv daan tengx Tin-Hungh dorngc, mv baac zuqc lorz ndie-sai tengx jienv mbuo, mbuo haih yiem duqv jiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie se nduov ih hnoi daaih duqv taux naaiv zoux leiz-baaix. Mv baac gorngv waac camv nor, muonz daaih aengx nduov nqanx jienv njiec oc. Mv baac oix zuqc nduov mangc gaax ih hnoi nyei wuov Ging-Sou se gorngv duqv dorng mv dorng. Gorngv yie gorngv daaih aav dangh gorngv waac oix zuqc nduov hnopv deix baav fai nor, tov zuiz ndaangc oc. Tov buangh zuqc zuiz ndaangc, weic zuqc nduov jaang mv zeiz hnangv nor duqv geuh waaic deix mi'aqv, liuz mv hnangv loz. Ih hnoi zuqc doz nyei waac se oix gorngv zoux haaix nyungc mbuo Yesu mienh oix zuqc mbenc singx hnaangx nyanc. Se nduov ih hnoi nyei Ging-Sou yie se mv gorngv ndaauv oc, gorngv mbenc daaih za'gengh gorngv taux naaiv mbuo nyanc singx hnaangx jauv, dorh bun mbuo bieqc hnyouv nyanc singx hnaangx jauv hnangv. Liuz dangh mbuo mbenc singx hnaangx nyanc nor oc, mbuo yietc zungv nyanc singx hnaangx, maaih nyanc singx hnaangx nor liuz ziangx. Nor se mbuo gan jienv mingh oc, mv dungx guangc duqv bung lorz, bung lorz yie nor mbuo, nduov haiz hnangv jang mbuo gorngv naaiv mingh Janx-Taiv fin-saeng zunh doz, yietc i mong wuov haiz wuov njormh lauc, gorngv camv nor longc duqv zoqc gorngv, gorngv zoqc nor longc camv nyei waac naaiv nor gorngv. Zien yaac joux waac nor, naaiv yie mv gorngv camv aqv, naaiv mbuo longc, mbuo longc nyei oc, mbuo gorngv zoqc nyei mbuo longc camv, naaiv mbuo ganh longc camv oc. Nduov, ih hnoi se gorngv taux nyanc singx hnaangx nyei jauv, zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc mbenc singx hnaangx nyanc oc. Dauh ninh hnangv gorngv taux, mbuo doqc Ging-Sou yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to oc, 21 zaang 23 taux 26 yiemc wuov. Da'yietv Ko^lin^to 23, 1 zaang 23 taux 26 yiemc. Jiex daaih se yie mbaih mv dorh daaih maaih naaiv yiem nyei wuov, dorh daaih bun mbuo hiuv nyei waac oc, weic yiem nyei Ging-Sou yiem ndiev mingh, weic haaix diuc oc, faaux jang kang oc, introduction, weic haaix diuc mbuo Yesu mienh oix zuqc nyanc singx hnaangx? Mbuo mbenc singx hnaangx nyanc nyei eix leiz se maaih siec nyungc. Gorngv taux yietc nyungc, yietc nyungc se maaih haaix nyungc, haaix nyungc oc. Maaih siec nyungc jauv se meih mbuo ganh zipv hiuv taux gorngv maaih haaix nyungc caux haaix nyungc wuov oc. Eix leiz se maiv yiem da'yietv mingh taux siec wuov oc, maaih siec nyungc jauv mbuo zuqc gorngv taux. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh paaiv ziangx mbuox ninh nyei sai-gorx, Mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Wuov zanc nor Yesu caux ninh sai-gorx wuov, Yesu gorngv naaiv. Liuz yiem naaiv Ko^lin^to oc, 1 Ko^lin^to naaiv 11 zaang 23 yiemc naaiv mingh oc, Baulo fin-saeng gorngv, Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih. 24, laengz zingh liuz Tin-Hungh, liuz ninh gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Sin se ninh nyei sin se nyungc, se njuov oc, jangx jienv. 25 yiemc, nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Liepc jiez siang-ngaengc waac se mv deix haaix nyungc oc, dongh naaiv buonv Ging-Sou naaiv, 26 buonv Ging-Sou naaiv, 27 buonv Ging-Sou naaiv, siang-Ging-Sou bung naaiv, heuc siang-ngaengc waac. 26 yiemc, meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm njuov oc, nyanc naaiv norm njuov oc, ndortv nyanc wuov joux, nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Naaiv se hnangv, da'nyeic kang oc, naaiv se hnangv mbuo nyanc yungz mbuo nyei buonv-sin nyei lai-hnaangx nor, haih zoux bun mbuo nyei buonv-sin henv. Mbuo nyanc yaac hopv se weic uix Ziouv Yesu nyei sin henv faaux. Mbuo mbenc naaiv donx singx hnaangx daaih nyanc liuz, mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac yiem mbuo nyei hnyouv maaih lamh hnamv nyei, yaac oix zuov jienv Yesu aengx daaux nqaang daaih oc. Wuov, aengx daaux nqaang daaih, wuov nzunc ninh daaih guangc ninh mbuo nyei zuiz se weic ninh nyei nziaamv. Yesu daaux nqaang daaih nzunc wuov, 26 yiemc oc. Naaiv se mv kang yietc douz jang haaix yiemc gorngv, aengx longc nzunc yiemc Ging-Sou, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Nzunc-nzunc mbuo mbenc daaih nyanc, mbuo oix jangx taux mbuo se benx Yesu nyei sai-gorx. Mbuo se benx Yesu sai-gorx. Da'feix nyungc, naaiv donx singx hnaangx yaac haih ceix jiez lingh wuonh nyei mbungv aengx gauh henv faaux yiem mbuo sienx Yesu mienh. Nyanc naaiv donx singx hnaangx yaac oix zuqc longc ziangh hoc muangx, longc ziangh hoc corngh, yaac hnamv mangc gaax dongh meih nyanc nyei ziangh hoc. 27, yiem naaiv Ko^lin^to 1 zaang, longc yiemc nzunc oc, longc nzunc naaiv yiemc Ging-Sou. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei nziaamv, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Aav dangh mbuo nyanc nor, meih ganh oix zuqc zaah ganh sin, ganh hnyouv ndaangc daaih nyanc, daaih hopv oc. 29, haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv, bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. 29 yiemc naaiv, gorngv mbuo nyanc zieqv duqv Ziouv nyei sin, mbuo benx zuqc mbuo ganh, naaiv se bun zoux bun mbuo ganh dorngc zuiz, zoux ganh maaih zuiz. Da'luoqc nyungc, naaiv donx singx hnaangx yaac njaaux taux mbuo siang-sienx Yesu nyei mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh, caux oix zuqc hiuv duqv ninh daic weic mbuo zoux haaix nyungc. Oix zuqc hiuv duqv Yesu, bieqc hnyouv Yesu hnangv nor. Yesu daic weic mbuo. Yesu daaih weic mbuo. Da'cietv nyungc, nyanc naaiv norm njuov hopv, mbuo yaac nyanc Mbuo nyanc yaac maaih eix leiz, weic Ziouv oix dorh mbuo yiem zunv dongh yietc zungv sienx ninh nyei mienh wuov deix. Ih hnoi naaiv mbuo oix zuqc yiem zunv naaiv yiemc wuov norm dorngx nyanc cingx daaih. Yesu dorh mbuo yiem zunv naaiv haih duqv jangx. 17 yiemc naaiv, nzunc taux 10 zaang. Zuqc maaih nduqc norm njuov hnangv cingx daaih maiv gunv maaih mienh camv, mbuo benx yietc norm sin, weic zuqc mbuo juangc wuov norm njuov nyanc. Mbuo zuqc jangx taux naaiv oc. Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo benx yietc norm, juangc norm njuov nyanc. Mbuo yietc zungv naaic dauh dauh naaic juangc norm njuov nyanc, juangc norm njuov maeqv daaih nyanc. Mbuo benx yietc norm sin. Naaiv se beiv taux mbuo Yesu mienh naaiv, mbuo jiu-baang doic naaiv, mbuo daaih yietc norm sin hnangv. Mbuo juangc dauh Ziouv sienx, mbuo juangc dauh Ziouv ceng, mbuo daaih yietc norm sin hnangv. Mbuo mv baac yietc dauh maaih yietc nyungc gong zoux, yietc dauh maaih yietc norm lingh wuonh oc, hnangv nor. Liuz mbuo juangc norm njuov nyanc nyei mienh se dongh naaiv oc, eix leiz. Ih hnoi Njoux Ziouv Yesu oix bun mbuo dorh daaih bieqc taux naaiv norm dorngx oc, juangc jienv maeqv njuov nyanc, juangc jienv koi wuom hopv, juangc jienv koi njuov nyanc. Hnangv naaic bun mbuo gapv zunv nyei dorngx, bun mbuo gapv zunv zoux. Mbuo nyanc nyei ziangh hoc ninh gorngv heuc mv guaih nyanc, mv guaih zoux oc. Oix zuqc nyanc jangx taux Ziouv Yesu daic mi'aqv. Ninh daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux, zoux taux ninh aengx daaih. Oix zuqc hnangv nor zoux taux ninh aengx daaih. Weic naaic jeiv mbuo Giduc mienh mbuo dauh dauh oix zuqc jangx jienv naaiv oc. Haaix zanc nyanc nyanc oix zuqc nyanc nyei singx hnaangx naaiv, oix zuqc mbenc nyanc fih hnangv nyei. Gorngv mbuo mv nyanc singx hnaangx mbuo mv hiuv duqv Yesu haaix zanc aengx daaih. Mbuo mv nyanc singx hnaangx mbuo liemh mv hiuv duqv Yesu dongh haaix dauh oc. Yesu daic weic mbuo zoux haaix nyungc mbuo mv nyanc singx hnaangx. Mbuo mv mbenc singx hnaangx nyanc dorh mienh caux jienv mbuo nyanc, paaiv eix leiz, porv mengh eix leiz bun mienh hiuv. Hiuv siang-sienx nyei mienh gu'nguaaic gorngv, mbuo maaih jiex wuom leiz maaih nyanc singx hnaangx, naaiv maaih nyungc eix leiz, naaiv zoux cuotv nyungc lorqc. Baac zien-zien ninh mbuo mv gaengh hiuv eix leiz. Mbuo oix zuqc porv mengh bun ninh mbuo hiuv, dorh jienv ninh mbuo siang-sienx nyei mienh yaac haih duqv jiez daaih caux jienv mbuo juangc jienv norm njuov maeqv nyanc oc. Juangc jienv norm njuov nyanc eix leiz loz-hnoi Yesu caux sai-gorx mbuo se daaih norm dieh oc. Ninh nor aengx gauh hlo deix naaiv oc. Norm dieh ninh ndongc norm bung mingh taux bung wuov oc. Liuz i bung zitc zitv nor, mv baac mv junh, mv zeiz dieh junh, duqv longx mv dieh wuov. Nduqc norm njuov hnangv lorngx njuov oc, hlo nyei, da'hnangv mbuo mienh nyei njuov-zong nor, mv gaengh niouv nor oc, niouv faix nor. Liuz aqv, norm njuov naaic mau nyei, liuz nor dorh nzuqc gaatv daaih liuz aqv, Yesu gorngv baaux daaih caux nyanc hnaangx, juangc dieh nyanc hnaangx oc. Daaih caux yie juangc norm njuov nyanc oc. Hnangv naaic se ninh faaux dieh ndaangc mi'aqv oc, heuc sai-gorx mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc. Se leiz benx hnangv naaiv, mbuo juangc norm njuov nyanc, weic zuqc maaih nduqc norm njuov hnangv, maaih nduqc norm zaanv hnangv. Mbuo mienh camv baac mbuo daaih yietc norm sin. Hnangv naaic mv dungx nqemh doic oc. Yesu mienh cingx daaih mv maaih nqemh doic, oix zuqc laanh tengx laanh, oix zuqc mv maaih bun doic laanh kaux duqv zuqc laanh. Laanh kaux duqv zuqc laanh, zuqc laanh tengx laanh. Hnangv naaic mbuo benx yietc norm hnamv nyei naaiv oc, benx yietc norm njuov. Liuz yietc dauh taux nyanc nyei ziangh hoc Yesu zorqv daaih oc, nzormc, zorqv wuov nzormc qaqv oc daaih, yietc dauh aengx nzormc an deix, yietc dauh nor nzormc an norm gen, an norm nyaqv. Liuz eix leiz se nyanc deix njuov hnangv, mv zeiz nyanc za'gengh singx hnaangx, mv zeiz za'gengh nyanc hnaangx caux jienv lai, fai dongh mbuo zouv deix lai hnaangx, mv zeiz nor. Mv baac naaiv donx hnaangx nor heuc singx hnaangx, siex maengc zipv nyei hnaangx oc. Eix leiz se cing-nzengc nyei, norm njuov cing-nzengc nyei, mbenc daaih njuov nyanc oc. Sai-gorx mbuo maiv nqemh oc. Sai-diex sai-gorx, Yesu hnangv nor paaiv oc. Ziouv Yesu hnangv nor paaiv bun ninh mbuo, ninh mbuo ei nzengc Yesu nyei waac, muangx Yesu waac, juangc jienv nyanc. Nyanc liuz mbuox ninh mbuo oc, Yie yiem naaiv mingh mv caux meih mbuo nyanc naaiv donx singx hnaangx aqv. Zuov taux aengx setv mueiz wuov oc, yie aengx daaih nzunc caux meih mbuo duqv nyanc. Naaiv se bun cing gorngv Yesu aengx daaih se dongh yie mbuo cuotv naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc wuov, dongh meih nyei maengc nzengc norm ziangh hoc wuov oc, naaiv baamh gen wuov, mbuo cuotv norm baamh gen aqv, mingh yiemh gen wuov, wuov norm ziangh hoc wuov, Yesu aengx daaih dongh naaic. Mbuo mouz dauh mienh oc, haih duqv buangh Yesu yiem naaic, benx duqv juangc jienv norm njuov nyanc liuz, caux ninh juangc maengc ziangh. Se mbuo duqv buatc Yesu hnangv nor oc. Liuz naaiv deix setv mueiz oc, nyei waac setv mueiz yie mbuox meih mbuo oc, lomh nzoih cuotv daaih zorqv singx hnaangx caux singx wuom oc. Zorqv jienv liuz, juangc njiec daaih zueiz jienv, zuov jienv doic dongh dangh nyanc oc, dongh dangh nyanc. Nyanc nyei ziangh hoc tov bungx jienv nzung oc, bungx jienv qiex oc, bungx jienv music fai oc, bungx jienv nzung pou, dongh wuov jangx taux Yesu oc, oix zuqc hnangv nor nyanc oc. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc oc, jangx taux Yesu wuov norm pou oc. Hnangv naaic mbuo daux gaux, mbuo cuotv daaih zorqv njuov oc, jangx duqv nyei fai? Mbuo yiem bung nyei cuotv bung oc, daaih zorqv liuz da'nqaang yiem bung zueiz, yiem bung nyei cuotv bung ndaangc oc, da'nqaang cuotv bung, yiem bung zueiz oc. Gauh, mbuo zorqv, cuotv daaih zorqv njuov zorqv nzaanv oc. Mbuo ih zanc mbuo mv maaih njuov zorqv nor, mbuo zorqv nzaanv daaih dangh mbuo koi daaih buatc njuov. Zuqc ih zanc nyei ziangh hoc se mbuo daaih lengc jeiv oc, mbuo haaix nyungc yaac ganh nyungc nyei. Cuotv duqv nyei oc, haaix dauh yaac cuotv faah nyei yiem mbuo hnyouv oix oc, yaac maiv aqv mbuo oc, maiv oix yaac maiv zeiz. Haiz mv zuqc maiv gaengh ready fai yaac maiv aqv oc. Mbuo jiu-baang mbuo mbenc daaih mbuo dingc nduov saa haic fai i norm hlaax mbuo mbenc dingc oc. Gorngv saa haic nor mbuo suiv hiuv duqv nyei oc, hiuv dingc norm hlaax mingh. Pastor Colin mbuo norm hlaax mingh oc, yiem hlaax gorn mbuo mbenc, hlaax gorn norm leiz-baaix mbuo mbenc aqv. So, yiem yie hiuv oc, Ging-Sou ninh mv gorngv taux gorngv haaix dauh nyanc duqv, haaix dauh nyanc mv duqv, Ging-Sou mv gorngv taux nor, mv maaih comment gorngv taux gorngv siang-sienx nyei mienh nyanc gaengh duqv fai, meih mingh leiz-baaix gaengh lauh nyanc duqv fai, mv gorngv oc. Naaiv nyanc singx hnaangx se yiem mbuo ganh nyei hnyouv oix oc, yiem ganh hnyouv eix gorngv nyanc nyei oc, yie nyanc nyei zorqv duqv oc. Hnangv Ging-Sou porv mengh mbuox mbuo mienh oc, mbuo maaih siec nyungc eix leiz mbuox mbuo mienh oc, mbuo zuqc wuov hiuv duqv fingx hnyouv taux naaiv oc. Se wuov nyanc nyei ziangh hoc oc, jangx deix juqv yiemc Ging-Sou oc, gorngv mbuo nyanc nyei ziangh hoc zuqc jangx taux Ziouv oc. Lengc jeiv yie zuqc yiemc gorngv taux haaix dauh nyanc fai hopv oc, yaac jangx taux Ziouv Yesu. Gorngv nyanc yaac hopv, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei sin, se mbuo ganh oix zuqc bungx zuiz oc nor. Jangx jienv oc, yiem waac jienv nyei oc. Nyanc yaac hopv, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei sin nor, mbuo dingc zuiz oc, mbuo zoux nyei, mbuo zoux daaih mv longc, zoux daaih mv horpc Ziouv nyei sin oc. Hnangv nor. Ok, dongh meih mbuo daauh nzunc wuov deix oc, maeqv gu'nguaaic naaiv kuaaiv oc. Maeqv gu'nguaaic kuaaiv zeic mbiaengx wuov daaih duqv njuov oc. Aav dangh oix hopv wuom nor, maeqv ga'ndiev kuaaiv wuov oc, da'nyeic nzunc liuz maeqv daaih duqv wuom oc, norm jorqv naaiv oc, norm zaanv naaiv nor oc. Naaiv aax njuov se benx Ziouv nyei sin oc, jangx Ging-Sou gorngv mi'aqv. Maiv zuqc gorngv camv oc. Naaiv aax wuom, naaiv aax biouv wuom se benx Ziouv nyei nziaamv oc, se weic meih mbuo. Hnangv naaic weic meih caux yie oc. Ziouv Yesu zoux naaiv weic meih weic yie. Hnangv naaic mbuo cingx daaih ih hnoi mbuo aengx ei jienv zoux oc, mbuo weic zoux weic Ziouv Yesu, mv zeiz weic haaix dauh, mv zeiz weic fin-saeng, mv zeiz weic dorh jiu-baang mienh haaix dauh oc, mv baac weic Yesu oc. Weic meih ganh caux Yesu, meih oix zuqc jangx taux Yesu oc. Norm ziangh hoc zorqv njuov daaih liuz nanv jienv liuz jangx taux Ziouv Yesu nyei sin oc. Liuz bun mbuo ndoqv nqorngv njiec mbuo jangx taux Ziouv oc. Liuz bun mbuo, mbuo second mbuo daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, Ziouv aac, Ziouv, Ziouv zoux nyei yietc zungv m'nqorngv nyei sic. Ziouv Yesu njiec baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax div yie mbuo, dorh Ziouv nyei sin ding yiem ziepc nzaangc jaax, ndongc haaix nyei mun zoux weic yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo zungv puix benx Ziouv nyei naamh nyouz, mv baac Ziouv maiv nqemh yie mbuo. Ziouv maiv nqemh yie, zuqc yie nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Tov Ziouv bun Ziouv nyei naamh nyouz m'jangc sieqv, dorn sieqv, zanc ninh mbuo nanv jienv gu'nyuoz, bun ninh jangx taux Ziouv nyei sin, maaih eix leiz longx, maaih eix leiz hnangv haaix nor, maaih eix leiz jangx Ging-Sou njaaux taux yie mbuo mi'aqv. Hnangv haaix nor haih duqv buatc Ziouv, hnangv haaix nor nitv fatv Ziouv, hnangv haaix nor zoux horpc Ziouv, hnangv haaix nor nyanc liuz mv benx zuiz, yie mbuo Ging-Sou njaaux liuz yie mbuo. Tov Ziouv tengx jienv yietc zungv deix Ziouv nyei naamh nyouz m'jangc m'sieqv duqv nanv jienv deic njuov ih zanc mbuo oix nyanc. Tov Ziouv ganh bun yie mbuo zaah maaic mbuo nyei hnyouv oc. Ziouv aac, bun yie mbuo nyanc liuz mbuo mv dorngc Ziouv, mv ziqc zuiz Ziouv. Yie mbuo nyanc liuz benx Ziouv nyei sin, ceix Ziouv nyei sin henv jiex yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, zanc yie mbuo oix nyanc deic njuov daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, bun nzoih nyanc oc. We eat together. After the bread, we pray for the Jews again. Mbuo nyanc deic njuov mbuo fih hnangv nyei, mbuo aengx loqv gorngv njiec mbuo jangx taux Ziouv nyei nziaamv oc. Daaih liouc daaih njoux yie mbuo, liouc cuotv daaih njoux yie mbuo. Norm ziouc bun yie mbuo dauh dauh jangx jienv Ziouv nyei sin, Ziouv nyei nziaamv oc. Ziouv nyei nziaamv liouc cuotv diemv diemv wuov ndiepv jiex ndau. Ging-Sou gorngv Yesu nyei nziaamv diemv diemv liouc jiex ndau, se maaih hatc maaz tengx duqv yie mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh, zuqc duqv yie mbuo nzuonx. Yesu nyei nziaamv tengx yie mbuo. Naaiv bun yie mbuo ndoqv nqorngv jangx taux Ziouv nyei nziaamv oc. Norm ziouc longc buo second nyei dorngx oc. O Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih benx Ziouv Yesu, benx yie mbuo nyei Ziouv, benx yie mbuo Njoux Ziouv dorh yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih se weic naaiv deix nziaamv, weic naaiv deix biouv-wuom div Ziouv nyei nziaamv, haih duqv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih yiem zuiz buoz-ndiev, bun yie mbuo biaux cuotv daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ih zanc yie mbuo duqv haiz Ziouv aqv, duqv buatc Ziouv aqv, dongh wuov Ziouv heuc yie mbuo zoux nyei, yie mbuo hopv nyei naaiv norm zaanv benx Ziouv nyei nziaamv, div Ziouv buoz-nziaamv liouc cuotv daaih nzaaux yie mbuo sin, nzaaux yie mbuo zuiz, cuotv daaih bun yie mbuo m'jangc sieqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei dorn, benx Ziouv nyei sieqv. Ih zanc yie mbuo juangc jienv duqv hopv deix wuom. Tov Singx Lingh zaah mangc yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo haih jangx duqv Ziouv nyei sin yiem naaiv, jangx duqv Ziouv nyei nziaamv dongh naaiv, naaiv aax biouv-wuom naaiv. Tov Ziouv tengx jienv dauh dauh bun yie mbuo haih jangx jienv Ziouv nyei nziaamv oc. Bun yie mbuo liouc nyei buoz-nziaamv se maaih haaix nyungc eix leiz tengx yie mbuo, yie mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv yie mbuo ganh norm ziangh hoc bun yie mbuo haih duqv mengh baeqc taux Ziouv nyei buoz-nziaamv jaaix haic, liouc daaih nzaaux nzaaux yie mbuo zuiz, nzaaux yie mbuo nzengc daaih, zanc yie mbuo duqv goiv hnyouv daaih, yie mbuo duqv nyanc hopv naaiv deix biouv-wuom benx Ziouv nyei singx-nziaamv, nzaaux yie mbuo wuov cing-nzengc wuov. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, yie mbuo daux gaux hopv naaiv deix wuom oc. Ih zanc mbuo daux hopv oc. Hopv liuz, nyanc liuz singx hnaangx oc, singx hnaangx nyei, mbuo juangc jienv nyanc baac singx hnaangx se gorngv taux bieqc naaiv norm hlaax oc, benx wuov mbuo nyei daauh norm, faah hlaax daauh norm leiz-baaix mbuo duqv juangc jienv nyanc liuz. Yie naaiv mingh bun mbuo yietc zungv zungv maaih baengh orn, benx taux mbuo zuov taux dieh norm i norm hlaax mbuo juangc jienv duqv nyanc. Se laengz zingh nduov mbenc nyei mienh oc, laengz zingh mbenc nzung, laengz zingh mbenc singx hnaangx nyei mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh juangc jienv zoux Ziouv gong nyei mienh oc. Laengz zingh oc. Hnangv nor oc, mbuo Ging-Sou nyei waac se mbuo naaiv tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh.